2 meter, 2 meter, 2 meter. Meter dolo mati ko. Mo pen 2 meter, 2 meter bang kong ta nang nai tong ba prang lo bu ko. Nala mask ke? Lake ho. Kopi mask ke cukup si dak pajang len ho. Chithok lagi li bhai lagi. Dak phano, dak phano, dak phano. Mask cukup la pu pajang ling jo kam lilo. Bang lockdown nang habe kang kupo. Amatsi ne ke non ne lapu chikip chim pajang ling aphan hai lo kapangjar pu ne ke non ke. Ne det alilo, ne bang ajar ta police aphan phere si chikup chot na lo. Hei ka monit ta police kaphere chok kailo. Corona pina phere nangpo. Thalang ni ko eng thanang ho. Mo keso pina unlo aphi e chehegan lo ko. Ren kali ma la jo. O Ren, ML pathu dam rong na. Udak ja ho. Da. Ni tiko yo ni ke phone si van da jo. Battery dolang da da da. Iko puhin bang he jo. Pu tiko. Iko ni net se no tiko yo. Koyo inghang pidak lo koyo. Koyo inghang pidak lo yo. Phone phone ke nang da chepangno nangne mati ko pathu jin nei mati. Ningkang ong lo ko. Son game pathu de ko bang phone nai call dun ningkang pik ma dole phone nang call la receive se bon ko. Ni gin phan nang check po ko. Oi kong ke. Kerem ta kerem lo ko. Apno dak ma nang ke? Jo ni ke chetas ta dale yo, khela sino dak lo. Yo, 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 yo. Hoi, cholo le lang manang eh. Delete mati ko, dak ni ong rem diam bu dang krak ni horjun thop thop ko. Ke, ni non ni hem chedam lo, me yang waran ta. Hor kiyu nang mathari, corona aphan ta than ta ho. Lasi hor abang arni kevang ta. Nangtum junje pin pu nangne asap sap sap ke jun biar nai ta. Lasi neke sap sap abang thekthedetlo chupangri thang. Sonjal abang neke thek uke. Komat monit mati ko la chini mana? Malo nephan hor kapairi ji nangto. Nangpu abang do. Ene non ne hor poyare iri masi iri ko non le jai dak jai dak ani ke jindi. Neke pani madu anda ne mana neke non ne hor. So ero so ne phone van det kopi tong klem ini ho. Konat tong dam chulune. Dak si tunu ma susumar jo. Woi, kalo phone. Oko phone kachingthum lo mana kayu. Hala mo phone pin do. Mo pin lake, itum ke mo itong dei.